Good morning to all my dear students and welcome to Zoology online class. In the previous class, I had completed up to the types of cleavage. The types of cleavage. That is, there are two types of cleavage. So let me repeat again that is the old thing. What is the meaning of cleavage? That is a series of repeated mitotic division which occurs in the zygote to convert it into a multicellular embryological structure called as the blastola is called as the cleavage, and the resultant cells are called as the blastomeres. These blastomeres are arranged in a group manner. First it forms the morolla, then after that is a central cavity is appeared that is called as the blastocele. It converts into a blastola. Then that is a cleavage is different from that is a ordinary that is a normal mitosis. I have told you there are 4 to 5 points. That is the main basic thing is that there is no growth period. Then the growth period is not prolonged one. Then after I have told you that is the planes of cleavage, that is then the types of cleavage. The holoblastic cleavage, complete cleavage, it is differentiated into two parts, holoblastic equal, holoblastic unequal, then the meroblastic cleavage, that is discoidal and superficial. Then let me start, that is depending upon the arrangement of the blastomeres. Depending upon the arrangement of the blastomeres, the cleavage or it is of three types. It is of three types. The cleavage is of three types. That is the arrangement of the blastomeres. First of all, it is the radial type. It is a radial type. This is the radial type. Here, this is the radial cleavage. Here, the successive divisions. Here, the successive divisions are perpendicular to each other and straight one. As a result of which, that is the blastomeres which are formed, they are arranged in two tiers. The upper tiers and the lower tiers. That is, the upper tiers of the cell are present just above the lower tier of the cell. And the arrangement is in such a way that establishes that is the radial geometrical or radial symmetrical pattern. And it is found in sponges and the coelentrates, etc. Where radial symmetrical means any plane that is more than one plane, the substance can be divided into two equal halves like this. If you divide this, two halves. Similar, if you divide, because here the cells are of equal size, that is called as the radial cleavage. That is, here the successive divisions are straight and perpendicular to each other, as a result of which, that is the cells which, the blastomeres which are formed, they are arranged in two tiers, and the upper tier of cell must remain on the lower tier of cell, and they establish that is the radial symmetrical, or they establish the radial symmetrical pattern. So it is called as the radial cleavage. Then you come to the bilateral. In the bilateral cleavage, the three successive divisions are not straight. So, the resulting blastomeres are not of similar shape, and they are arranged in such a way they establish only a bilateral symmetrical plane. That means only a single plane
which can divide that is the embryo into two equal halves. If I will divide this, then it divides into एबाटे जदि मु भाग करमी एटा दि भाग होबनी एबाटे जदि भाग करमी ये दि भाग होबनी छोटो दीटा एटी अलग अलग हे जीवो तेनु एटा बायलैटरल एटा ऑल वर्टिब्रेट्स एटा हुए ऑल वर्टिब्रेट्स एटा हुए दैट इज द this division is this is called as the bilateral another is called as the spiral in the spiral cleavage that is here the division is oblique one because that is the oblique arrangement of the mitotic spindle of the cell. That is the oblique arrangement of the mitotic spindle of the cell. Mitotic spindle. साधारणतः जो डिवीजन हुए से डिवीजन ता परपेंडिकुलर टू द माइटोटिक स्पिंडल हुए तेणु एठी जेहेतु दिस इज कॉल्ड एज द स्पाइरल क्लीवेज इन केस ऑफ द स्पाइरल क्लीवेज दैट इज द डिवीजन is oblique one because that is due to the arrangement of that is oblique arrangement of mitotic spindle. This division is a spiral one. That is eta kouthi hobo na eta hobo that is in case of the mollusca and that is it occurs in the case of the mollusca, that is the spiral mollusca and certain nematodes it occurs. Then you come to the that is depending upon the potentiality of the blastomeres. Depending upon the potentiality of the blastomeres bucho blastomeres hochi the resultant cells are called as the blastomeres. That is the depending upon the potentiality of the blastomeres. Potentiality that is ability. Potentiality depending upon the potentiality of the blastomere, that is the cleavage is of two types. One is that are determinant cleavage, another is non-determinant cleavage. Determinant cleavage, another is indeterminate cleavage. One is determinate cleavage, another is indeterminate cleavage. In the determinate cleavage, what happens? That is in the determinate cleavage, the fate of the early blastomeres, are predetermined. The fate means bhagya. The fate of the predetermined of the fate of the early blastomeres are predetermined. In indeterminate, that is the fate of the early blastomeres are not predetermined. That is from this the cells are not equipotential. But here the cells are equipotential. That is the cells are equipotential, but here the cells are not equipotential. That is here, that is determinant type of here, that is the equipotential. Ethi hochi not equipotential, indeterminate. That is here that is the fate of the fate of the early blastomeres are prefixed. Suppose 80 cell hela ketata 8 ta cell hela 1 2 3 4 5 6 7 8 ये सेल रो मन कर एटा हबो आखी ये सेल एटा हबो धरो ब्रेन ये सेल एटा हबो हैंड ये सेल एटा हबो दैट इज द ईयर जदि आधर मो गुटे सेल नष्ट कर देमी देन जो पिलाटी हबो तार सही ऑर्गनटा रहिबो नाही कारण ताकू अन्य सेल फिल अप करि परिबे नाही दैट इज कॉल्ड एज नॉट इक्विपोटेंशियल ताना सब सेल कर क्षमता समान नुहे ये सेलटा थिला आखी पई किंतु ये सेलटा तो नष्ट हो गला तेनु जो एम्ब्रियोटा तयारी हो तार आखी रहिबनी सो इट इज कॉल्ड एज द डिटरमिनेंट टाइप ऑफ क्लीवेज एटा कोठी हबो आस्कारिस रहबो किछि एनेलिडा मानक रे हबो किंतु इनडिटरमिनेंट रे कोन हबो ना एठी दैट मींस एटी कोन हला द
the cells are not equipotential ये जहाँ से सेया नुहे ये अलग अलग ताकर समस्त इनकर क्षमता अलग अलग किंतु एठी कोन हला ना that is indeterminate रे कोन हला indeterminate रे that is the cells are equipotential the cells are equipotential माने मने कर से ए गुटे सेल मु नष्ट कर देमी ये सेल को ये किंबा ये माने तार गैपटा फिल अप कर देबे तेणु कोनोसी ऑर्गन एठी नष्ट हबो नाही जब फ्यूचर रे कोनोसी ऑर्गन नष्ट हबो नाही एगुडा सब वर्टिब्रेट माने करे दैट इज इनडिटरमिनेट टाइप ऑफ क्लीवेज एटा हला डिटरमिनेट दैट इज द फेट ऑफ द अर्ली ब्लास्टोमियर्स आर प्रीफिक्स्ड but here the fate of the early that is the blastomeres are not prefixed that is it can be altered so that is the cells are equipotential and here the blastomeres are not equipotential so this is all about the determinate cleavage and indeterminate cleavage then let me start that is what is the significance of cleavage so what is the significance of cleavage most important significance is it converts a that is single celled embryo into a multicellular embryo it converts a single cellular embryo zygote into a multicellular embryo that is the blastula so the end of the cleavage is the blastula then after it also that is distribute equally or it is that is the distributes that is the amount of cytoplasms or the protoplasm among the blastomeres these are the this is the most important that is the characteristics of the that is the cleavage then you come to the second one is cleavage in human beings the cleavage in human beings then you come to the cleavage in human beings we know in human beings the fertilization ba मनुष्य केस रे कोन हुए ना fertilization ता oviduct रे हुए मनुष्य केस रे the fertilization occurs in the oviduct and the first cleavage occurs 30 hours of the fertilization occurs after 30 hours of the fertilization the second cleavage occurs the 40 hours of the fertilization or 10 hours after the first cleavage. The third cleavage occurs that is about 72 hours or on the third day of the fertilization. So in this way, but the fertilization kouti hobo na this is called as the oviduct. A oviduct asiki eta uterus re poriଣत hobo. Mu koitili fertilization hoba ampulla au isthmus ro junction re ei jaga re fertilization ta hala in the oviduct. Fertilization ta hala in the oviduct re keiti na at the junction of ampulla and isthmus tapore eutu se aste aste dhire dhire asibo kouti ki na uterus ku asibo eta uterus ku asibo egata uterus ku asiba pai ko dina pahunchibo na on the end of the fourth day or on the beginning of the fifth day either eta end of the fourth day re pahunchibo kimba end of the that is the beginning of the fifth day re egata asiki uterus re pahunchibo after fertilization तेणु से समय एटा फिफ्थ डे रे होछि आसीबो किंतु फास्ट क्लीवेज केतबेले हबो ना 30 घंटा भितरे ताने फास्ट क्लीवेज occurs when it travels through the or when it passes through the that is the oviduct 30 hours after first cleavage and the first cleavage is meridional then the second cleavage occurs after 10 days of the first cleavage it is the equatorial then the third cleavage occurs in the 72 hours so the embryo that is at 8 cell stage जेतले एम्ब्रियो टा आसिकी यूट्रस रे पहुंचीबो सेतले एटा पाखा पाखी 16 सेल स्टेज रहितबो एंड दिस इज द स्टेज ऑफ मोरोला एई समय से स्टेज टा ना हबो मोरोला एई समय से कोन करिवो आसिकी या भितरे पहुंचीबो जेतले पहुंचीबो एटा हला that is cleavage ta human case re kon hobo na that is holoblastic that is nearly equal and radial type then after it will be bilateral radial type and
that is the indeterminate type. The cleavage in case of the human beings, it is holoblastic nearly equal and radial and indeterminate type. Then here after 30 hours it will eta murla stage re asik pahunchila. The further cleavage after the that is the 16th stage, the further cleavage are irregular, that is called as the rotational. That is called as rotational. आउ सेतळकू ये क्लीवेज रूल को फॉलो करिवो नाही, सिंक्रोनियस हबो नाही, एटा एसिंक्रोनियस हबो जतळे जे तार पाइबो सेतळे। आउ एठी ए ज्योमेट्रिकल रेशियो रे जो बढुतला 2 4 8 16 एमिति आउ सेल बढिबो नाही, एठी बढिबो 16 17 18 एमिति एरिथमेटिकल प्रोपोर्शन ले सेल गुडा को बढी चलिबो। एरिथमेटिकल प्रोपोर्शन ले सेल गुडा बढी चलिबो, आउ ज्योमेट्रिकल प्रोपोर्शन ले बढिबो नाही। तापरे कोन हबो ना এই সময়ে up to 8 cell stage কিন্তু up to 8 cell stage পর্যন্ত সেল গুড়াক লুজলি থাকি। এ সেল গুড়াক কেমতি থাকি? they are arranged very loosely, they may be separated from each other, and after the 8 cell stage এইটি গুড়া সাবস্টান্স বা প্রোটিন সিক্রেট हुए, তাকু কোনতি কোহেশন, that cohesion helps to attach them tightly to each other, and this is called as, that process is called as the compaction. That phenomena is called as the compaction. এই যে 8 সেল স্টেজ পর্যন্ত থিলা, ইয়ারি সময় ভিতরে এটা যদি অলগা হই যাবে তাহলে প্রতি সেল গোটে অলগা ডেভেলপ করি 8টা ছুয়া হবার চান্স রহিব। যদি এটা দুইটা সেল রে अलगा हो जाए ताने ये दीटा जाला छुआ हमारा चांस रही, ये जहाँ सी जहाँ है कारण एटा मोनोजाइगेटिक आर क्लास रे पढ़ाई, इट इज ए मोनोजाइगेटिक ट्विन है। तेणु यहाँ को कह जाए ये सिक्रेशन हम सब्सटेंस ताको कहती कोहेशन, आ जो सब मिसिकी रहिबे दैट फेनोमेना इज कॉल्ड एज द कंपैक्शन बाय द सिक्रेशन ऑफ कोहेशन। कोहेशन माने दुईटा सब्सटेंस पढ़िथिबो केमिस्ट्री रे, गोटे कोहेशन गोटे एडेशन। एडेशन होची अलगा अलगा मॉलिक्यूल को जोड़ीबाटा होची एडेशन, अठाटा होची एडेसिव जोटा कि कागजटा को कांथरे जोड़ुचे, दैट इज एडेसिव। कोहेशन समान मॉलिक्यूल, गामुछा उदा गामुछा रे दैट इज देह पुछिले जल्दी जल्दी टिके पुछि जाए, टिके टिके उदा थिबो कारण वाटर मॉलिक्यूलटा वाटर मॉलिक्यूल के अट्रैक्ट करिवो। सो एटी कोन हबो समान सेल गुडा के सब जुड़ी जिवे, दैट प्रोसेस इज कॉल्ड एज द कंपैक्शन एंड कोहेशन। ए स्टेज रे एत पंत आसिला, तापरे कोन हबो ना फॉर्मेशन ऑफ ब्लास्टोसिस्ट। तापरे हमें जिबा the formation of blastocyst। एटी मोरोला हेतला, मोरोला बेले कोन हला ना यूट्रस भीतर को से आसिला, 16 स्टेज अछि एटी आसिला। तापरे कोन हबो ना ये कोन हबो ना यूट्राइन एई समय कोन हेतिबो, एटा ए जो एटा के दिन हेछि ओव्युलेशन हेछि के दिन 14 दिन, एटा 14 दिन लो आमे जानि छे 25 दिन, एटा होछि यूट्रस, दैट इज द लुटियल फेज। ए लुटियल फेज रे भीषण आकार सिक्रेशन होछि, ताको कहती यूटेराइन मिल्क ताको कह जाए कारण यही समय एम्ब्रियोटा लगी ना, दैट इज यूट्रस वाल ले प्लासेंटा तैयारी है नहीं, तेणु ये चलिबा पई जो फर्टिलाइज्ड एगटा चलिबा पई यूट्रस रो वाल एंडोमेट्रियम सिक्रेट करिछि किछि ग्लैंड, ताको कह जाए यूट्राइन ग्लैंड, तारी कोतु खाद्य से आनिबो। एही समय कोन हबो ना 16 सेल पर एटा डिवीजन एंड रीडिवीजन बढ़ी चलिबो बढ़ी कि जतले 64 सेल स्टेज हे जिवो, जतले पाखा पाखी 64 सेल हे जिवो सेतले एडी 2-3 दिन धरि कि या ता भितरे पहरिबो, जतले बा ता भितरे भासिबो, दैट इज यूट्राइन फ्लूइड भितरे एंड गेट्स नरिशमेंट। तापरे कोन हबो ना से डिवीजन हबो, जतले 64 हे जिवो सेल गुडा को अरेंज हे जिवे दीटा लेयर रे, सेल जोडा के अरेंज हे जिवे दीटा लेयर रे, गुटे रहिबो बाहरे स्मॉल एंड फ्लैटेंड सेल्स, they are called as the trophocytes. That is they are called as the not trophocyte, they are trophoblast. They are called as the trophoblast. Ta bhitre and the large cells are present at the center, these are called as the embryoblasts. These are called as the embryoblasts. These are called as the trophoblast and these are called as the embryoblast. And later on
दैट इज द ट्रोफोब्लास्ट इनिशियली कौन करिवो ये सब ए जो यूट्राइन फ्लूइड अछि ता देरु सब्सटेंस ता एब्जॉर्ब करके आके सब खाद्य जुगेइबो आउ तापर कौन हबो ट्रोफोब्लास्ट ता परवर्ती काल रे प्लासेंटा तयारी करबा साहाय्य हबो सेठी तीनटा लेयर को कन्वर्ट हबो एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक मेम्ब्रेन कोरियन एमनियन यॉक सैक आउ एलॉन्टाइज एमती चारटा मेम्ब्रेन है कि तापर कौन हबो प्लासेंटा तयारी करबो किंतु एम्ब्रियोब्लास्टा दैट इज कौन हबो एई समय ए तले फ्लूइड ता से एब्जॉर्ब करबो आ नै कि ता भितरे डिपोजिट करबो का भितरे ए जो ब्लास्टोला भितरे ए जो मोरला भितरे डिपोजिट करबो ता माने कैविटी हबो एई समय कौन हबो ना सबु सेल गुडा को गुटिए आउटर रे गुटिए लेयर रे सजै कि रहिबे आउ जो इनर सेल गुडा को गुटे साइड की रेस्ट्रिक्टेड है जिवे गुटे साइड की रेस्ट्रिक्टेड है जिवे एंड दिस इज कॉल्ड एज द ट्रोफोब्लास्ट एंड दिस इज कॉल्ड एज द एम्ब्रियोब्लास्ट ट्रोफोब्लास्ट इनिशियली खाद्य एब्जॉर्ब करिकी एम्ब्रियो को जुगेइबो एम्ब्रियोब्लास्ट माने एइथिरु तयारी होबो एम्ब्रियो एइथिरु फर्दर डेवलपमेंट है कि एम्ब्रियो तयार होबो दैट इज कॉल्ड एज द एम्ब्रियोब्लास्ट एंड द ट्रोफोब्लास्ट इज ए दैट इज हम सब जानि से ट्रोफोसाइट ट्रोफोजॉइड एक्सेट्रा ट्रोफो मींस फीडिंग जोडा को जे आप मलेरिया पैरासाइट तुम पढिबो ट्रोफोजॉइड माने फीडिंग स्टेज सिमति एटा होची फीडिंग ये खाद्य सब याडू बाहर एब्जॉर्ब करी आकु जुगेइबो ए खाइबो आउ जो सेल ता जस्ट अबव द एम्ब्रियोब्लास्ट एटा को कोनती सेल्स ऑफ रोवेर this is called as the cells of Robert. So this type of blastula is called as the blastocyst. This type of blastola is called as the blastocyst in case of the mama. In case of the men, it is called as the blastocyst or that is the blastula. Then this is all about that is the cleavage in the human beings. I have told you cleavage pa start keite hobo na oviduct start hobo सेटा फर्स्ट डिवीजन जीवो सेकंड डिवीजन जीवो थर्ड डिवीजन जीवो इवन फोर्थ डिवीजन रे भी जाई की तापर से आसी कोन करिवो फिफ्थ एंड ऑफ द फिफ्थ और फोर्थ डे और फिफ्थ डे रे से भीतर को पसिबो तापर 2 दिन खंड से कोन करिवो 2 दिन से बुलिबो दैट इज द कोटी फ्लोट करिवो यूट्राइन फ्लूइड रे सेटो से खाद्य एई समय भीतर डिवीजन हबो जतले 64 डिवीजन हबो सेतले 64 सेल हे जिवे सेतले सेल उडा के अरेंज हे जिवे सेतले को अरेंज हेजन दीटा लेयर रे बाहर छोट छोट लेयर सेल आउ गुटे लेयर ताको कोनती ट्रोफोब्लास्ट भितरे जो बड़ बड़ सेल रहिले ताको कहला एम्ब्रियोब्लास्ट से ट्रोफोब्लास्ट दैट इज इनिशियली कोन करिवो ना नरिशमेंट रा सहाय्य करिवो जो फ्लूइड अछि से फ्लूइड रो सब जिंस एब्जॉर्ब करिकि याकू खाद्य आकार जुगेइबो तापरे कोन हबो ना ए जो फ्लूइड एब्जॉर्ब करता ताको मझिरे गुटे कैविटी रे से डिपोजिट करिवो दैट इज कॉल्ड एज द ब्लास्टोसिल जा द्वारा कि एम्ब्रियोब्लास्टला शिफ्ट करिवो गुटे साइड की जतला शिफ्ट करिवो बा घुची जिवो गुटे साइड की सेटा को कहंती एम्ब्रियोब्लास्ट आउ ये जो टोटल लेयर ता हला दैट इज ट्रोफोब्लास्ट जो ट्रोफोब्लास्ट एम्ब्रियोब्लास्ट ऊपरे लागि के रहिला दैट इज कॉल्ड एज द सेल्स ऑफ रोबर ए सेल्स ऑफ दैट इज द एम्ब्रियोब्लास्ट तयारी होबो एम्ब्रियो आउ ए जो ट्रोफोब्लास्ट लेयर ता इनिशियली से खाद्य जुगेला परवर्ती काल रे ता प्लासेंटा तयारी रे सहाय्य करिवो तापर हमें पढ़िबा टाइप्स ऑफ ब्लास्टुला लास्ट दैट इज द टाइप्स ऑफ ब्लास्टुला the blastula is of different types depending the amount of that is the yolk present in the egg as well as the types of cleavage that is the different types of that is the blastula. First of all, that is the stereoblastula. First one is called as the stereoblastula. What is stereoblastula? Stereoblastula is a blastula where the blastocyst is very small or it is absent. It is very small or it is absent. ए प्रकार ब्लास्टुला टा कोउटी देखा जीवो ना इन स्पाइरल टाइप ऑफ क्लीवेज जोटी कोन होबो ना दैट इज द सेल्स आर अरेंज्ड just at the junction of the in between the two lower blastomeres 80 habo tenu takara gap आउ रहिला नाही तेनु या भितरे गैप रहिला नाही तेनु इट इज स्टेरियोब्लास्टुला एई प्रकार ब्लास्टुला ता कुहा जीवो दैट इज स्टेरियोब्लास्टुला जोटी ब्लास्टोसिल ता टिके थिबो किंबा नथिबो एटा केइट देखा जीवो ना सुपरफिशियल एटा होची तमरो दैट इज द मोलस्का फलिस्का देखा जीवो
तापरे सिलोब्लास्टुला in case of siloblastula in case of siloblastula, that is the blastula contains a large cavity at the center that is called as the blastocele, and this blastocele, it is covered either by one or more layer of cell, it is called as the siloblastula. That is eti blastula re center re thibo blastocele au taro that is upre gutte kimba dita layer cell gudaka thibe egudaka rohibo amphioxus re plus echinodermata re. Our example hochi amphioxus and echinodermata. Then superficial blastula, that is superficial blastula. In case of the superficial blastula, that is it is similar with the siloblastula, and it occurs in the superficial cleavage like insect. Here the blastocele, but that blastocele is filled with the yolk, that is called as the superficial blastula. Then you come to the discoidal, that is called as the discoblastula, which is found in discoidal type of cleavage. Discoblastula ta kouti dekha jibo, that is the discoblastula ta kouti dekha habo na joti tara upure more than one layer of the roof is that is bounded by one or more layer of cells, and the floor is marked by syncytial mass of protoplasm. Syncytial mass बुझो जदि गुटे protoplasm भितरे गुडाई nuclei रहिबे, that is syncytial, and this cavity is called as the subgerminal cavity. So the blastocele eta hochi miroblastic cleavage re eta bad reptile man ka case ra asibo, that is called as the discoidal blastula. Another is called as the amphiblastula. Eta kouti dekha jibo, eta dekha jibo coelentrates etc. Porifera re dekha jibo. Eti kon habo na eti blastocele is covered by two types of cell. The blastocele is covered by two types of cell. That is the roof contains small cell with cilia, but the floor is bounded by that is the large cell. These are microflagellated cell and these are non-flagellated cell. Eudaka sponges dekha jibo, that is amphiblastula. Then another is called as the blastocyst. Blastocyst कोट देखा हला ना. In case of the blastocyst in man ba mammal case देखा हला जोटी कोन हला ना, that is the cavity is present which is surrounded by a one layer of cell, and a mass of cell is attached to the one end of the cavity. Hala, this is embryoblast and this is called as the trophoblast. With this the cleavage is finished. So in the next class I will start the other things.